Kardon dolmali pinya beta long peneli thare monusingti non betang ton pen arjuponik tha. Lakhaini Karbi Rongsopi Seng Ingleng LP School along Headmistress Basapi BP SSA pen nangkele Ringwell Ice Cream atangka Chupangden. Lakhaini Karbi Rongsopi Seng Ingleng LP School along Headmistress Basapi BP SSA pen nangkele Ringwell Ice Cream atangka Chupangden. Sarva Shiksha Abhijan mate SSA Ice Cream pen nengke pale Ringwell ningkan hini sose tanglo setame non puta bangso a Ringwell helong lelang. Lakhaini Karbi Rongsopi Seng Ingleng LP School along SSA pen Ringwell nangkele about lakh klira suri pocket atangka Chupang linden. Bangso a Ringwell Ingleng arong arat atum aphan kethan ke bangso school along solar pump water pump hehu setame dojipu than et office setame non puta patang tedat ajong SMC member tum jogjak chelang si bangso asai abang prap chin pen cepatang serak nang jipura longria sar rajen kathar pen chinangri padopon lapan bangso asai kapasalok thuji aphan radatum basa PBP aphan ruini ruithom apor piponlo jongsi non ruini ruithom apor nang pipenta patang thekthi pulotang te headmistress basa PBP alang liphan sidame sodak pen insai padopon vekji pusi kether padopon lapen ladak school pen ke terek vek poposi longria sa rajen kathar pherakyangno napachinidun pinpurdame basa PBP pen kacacak alam ateng ke kedamtang anengkan bangso asai ke Durga Puja detlo tangte patang popo alam cak cipidet pen sitame non pini ani anta ningkan hini pleng apita lapuson pamorin sai si dolan dong kamu kampen di kondodarang report Karbi Daily News MC hoy matenil to members same madam has same pulo has mrs same pulo la soring je patang nang po pusame alang li chuni Durga Puja damdelo de patang po pusame nonanda petang te delo la senili tum la ingleng arong arat hoy pen bangkela bangso ring patang te pulotang te alang li phan same sodak pen exon ng la pen nili tum hin pen rat hoy pen kachikroy alam the bangkel hello jong si soring non mat prabjin pen non rui rui nia bonje patang te pulotang li phan same nili tum pen la dak pen ke transfer same bi ponang koi pan same nili tum bangke ke pare pala thela head message pan athelang li amen amen labang head message ada Karbi Rongsopi number 2 Seng Ingleng arong LP School along alang li labang soring petang bang along tin same ing chilang solong son same tang alo lapen long long ni samil tum ke thekdam long bang patang thai thai lo samil ladak bang ke nona na chi petang te de la senil tum la gambura same non do lapen purong mukhiar son medo penil tum la party long dora petu same non lapu alang li bidasing tum same dak itum bitung long mondol committee long vice president alang li same dolo asenili tum bangke la soring bangke non pini pen ang bonyong si petang te bro telang lipan sodak pen rat pen samil tum la bangso managing committee ne tum hang pen rat pen hang pen alang lipan same transfer samil tum ke binang koi la sila soring bang ke petang kerapson bangenil tum eta ke langle damtang ladak solar pump ke kali tema sur ke trapam same patang te trapam da patang te de loring tai check hala tai mon da than the scheme ang than the aring alang da junong le lapena konon puthot solar pump nang le thula ta ring da patang te arlu ta thalai le lapena da pepro musamino na lang do pit heglong ji nang tum lan same nil tum la si abatai da patang pulo penon school lockdown khuli tang lo te somar school do gela so lang non juno la so lang same chi sa pha phe asinil tum hin pen bang ke lang liphan sodak pen sai poi sinil tum Karbi Rongsopi arat hoi pen ninge pono la pen nili longria sar hoi rajan gathar pen same bangso basa PBP pana batai sami pulo head message pan alang li claim labang nil tum sodak pen sai pon po lansi than pachin pon cholo line truck pen dumper akhir intang rak pen kacetong Pinibosik ni 5 ni Dongkak Police Station ke parlo angkang Lakha SC Sarjeng LP School Adung National Highway 36 atward P along por 5 kli apor malam akhir intang rakpen line truck lapen damper rakpen kacetong Bangso line truck registration number AS5 sirkep C4 5 nerkep ketom lapen damper ke akimit alakha avelang line truck a driver ke areng keso akhir intang raklo lapen amen karjo ahota nang cethan tunun ipin lapen dampar a driver amen lake kesap chandra das arta ningkan thongke brapho lapen dayal das arta ningkan thongke atum aphat tebokhet dong mukak hospital along sikelang aphat pon
bota kesoher intang rak achok Nagaon Civil Hospital along ansi refer pipon thu dongmukak pen Muniram Bay Karbi Daily News. World Environment Day pachaton dunsi Karbi Anglong arlo prek jam ademalong thingpiarong kepon. Pindet piang kang arlo ingdeng plikebra sirkep World Environment Day katalon pon pado. Bangso katalon pon laki kedamtang vosik ni pai pho arni pharuke sirkebra troxikebra hini anikansi US along si kecheng si World Environment Day katalon pangcheng pon. Lason si pharukri sirkebra troxikebra hini pen pining surhini ra ingkore si asengkan an ingdeng plikebra sirkep an World Environment Day katalon nang pleng tanglo. Karbi Anglong arlota aningkan wang ason thak si pining lethota ingdeng plikebra sirkep World Environment Day prekjam ade malong talon pon. Pini nilatum kiribdon abeta langik tha. Kecheng sila Dongmukak Western Forest Range ke parlo Sildharmpur ahawar phunorak ingnam along Dongmukak ingnam raikoma sai ki atom pen patirpi pon si thengpi arong ki pon bangso along Forest Range Officer Rajan Rongpi pen thengpi ki pangcheng pon si thengpi mengjang narlong plimplam tharvi jangphong lapen kapre ka thengpi arong ta ki padopon Range pen gadak Sildharmpur Niltum Reserve Forest arlo lai nela degraded forest area arlo sinili tumpini plantation program dengpon niglo lapen nili range arlo bukulia bit andar ta holo tumda plantation program dengiklo fuluni tumdalo parokha start tumdalo asinil tum range start tum mangke nili tumda Sildharmpur long sinili tum program dengiklo asinil tum mangke pini rong sorto manta omohanang tumna kidunong lo belai food bearing species samokha rong sopanda rong tongiklo lapen thengki amu laheta bedak ni tum pamunang tum seglon lo ati pini one day ni tum andak Sildharmpur area la epilo popo Provide really to so condition of people success to ini pipi arong lo sir. Ini tumga daga ini food bearing species ini tumda encourage lo. Tema mo lahe athar bidang thong khelo pute mo rong so tumda facility to long to ini tum so la possibility precise. Sir dang te labang so ko sorens ko puri lo nang. Dok mo ka rem under SDB. SDB. Lason thak si lakha kret trok nomade constituency ke parlo den arong something be arong ariso ejang atum sitame pini ingdeng plikeba sirkep World Environment Day ani pachaton non si thingpi arong ke asaiding pon Lason thak si pini borlang fer awar along sitame Karbi Student and Youth Council atiripi asong amai pu prakash terang lapen arisang atum patirpi pon si borlang fer Forest Range atum lapen borlang fer High School lothan bang atum pen chelang si thingpi klem ke asaiding pon Lapen lakha ke tom Jinthong constituency ke parlo apar Jinthong umjakini Forest Range under Sitalong Hawang Umat Forest Camp along tami thengpiarong ke kesom aningkarong pen ingdeng plikebra sirkep World Environment Day katalon pon labang solong ranger balison tok bi lapen rostom timung pen kejapon along adungarai kedo Karbi Khasi Nepali Mizo akhai atum pen arong asarthi lapen kethe kiding atum chetong dunsi thengpiarong ke along charadun Nilutama parang ki dorsing terang penangka pale abeta laki non ki dobong umjakini Forest Range Sitalong Hawang Umat Forest Game along ingnam keton kenang asai ki atum kido kithak ade meseng awilang Department pen tong sikot pen ajo phirlo theng pikang mukang hi atum aphan kiridunji mate protection kidam iji aphan tame Department pen gari ihum bakta kipipu theklong lepin lak Lanchot tokali kijunalang mesen ave merihing ave network ave pen kasik sak thektiklo lasi lasso adim along Forest EM lapen CEM tame nang chihumri ji aphan halada kedo Forest klembang atum tobar cholang prongson Meghalaya border Rivoy district pen kache dai clock pinakun an pen ke Karbi Autonomous Council pen RD nang piason de mesen tipose halada Forest klembang atum pen juni ripadopon Lapu langtibuk Catholic amonduli along tami ingdeng plikebra sirkep World Environment Day katalon Laban halapu langhen constituency ke parlo phelangkro along tami pini World Environment Day katalon dun thengprang helo ahok pet ejethi pen matha ponsi pini adap apor malom langhen constituency ke parlo jaseme phelangkro arong ariso ejang lapen sarlar lapen jaipong hawar aratum chelangsi thengpi arong ke samasai dengpon bangso asai
kedeng pon along KSYC ateripia tum pen thengpi aklem somat kerap don acok alang tum suri akadong pajir ban bangso thengpi aklem ke som along pherangki atuma phanang pajini atengki jaipong ahawar anathu kedo singar kem lapen jaipong ahithi an kilometer ki thomdo labangso kilometer ki thom atowar nonama thengpi thengprang kadore ajok prethang sonsi thekpon long bonta del tum pini pen ke pangcheng pondo lapen kilometer ki thom setemi thengpi thengprang e pon pen alir along ke pada ponji aphan nilitum bol ipon poposi pherang ke thengno no pachini don pai po surini rain ko rai siarni tirthia dang warmon arni katalon along dak prophelang arong ari soi jang pen jalang lok KSYC jaipong angkang thengpi lim thengpang arong ki lim bar arong ki dun lo na pen labang so akemang lake dak prophelang arong pen ha jaipong towar ding thi RVRA heng piarong ke abin ke paduji lapen la solong pen rada tumta tomon kang sam tomon kimi kelongji akimang NC ini heng piarong idun lo lason tak sila khakre thok duar baguri angkang pi dethor ahawar rusemson sing ing ti amir biri along lapen dethor mini stadium along dethor social awareness development committee secretary amoron terang pen japon lensi pin theng pi arong ki pon asai deng pon alang li long taradong youth atom pensi cerap cetudun hapu KSA paklong klam aro atum setami world environment day arni pacheton don si paklong klam arlo arong tin arong setami thengpi arong somar kiron pon padu lapen dikrut pi tourist spot along setami thengpi arong KSA dengpon labang so along paklong klam KSA amai phorup sontok vipen environment aputa kladak pen chethan pachini pon chunbang monching rong hang pen bangso asai ardi dojot pen jalin pon si mesen pen pachun pon this next report Karbi Daily News pini Jun ni pai po arni board environment de arni pacheton si nilitum kiase inglong po paklong kam aru atum sita pini thengpi ke mate kerona sideng po nilitum arong thengpi kerona sideng det pen puthot nilitum dak paklong kam picnic spot along nanghom risi puthot nilitum thengpi ke ponjia sai non nilitum deng pon po Don Marley, pina beda bagla pansere ponek ceklo domi thakme kadong.